Hello everyone, hello everyone, hello, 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 hello. Gbeleng, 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 skul dɛn kam opin. Gbeleng, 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 gbeleng. Class stand, we are standing up. Greetings, good day to all Sierra Leoneans, wherever usay yu de. Dis na di program called Love Salone and Left Bad Hearts. Mi we de tɔk to una, mi na Adebayo. Anyway, Sierra Leoneans, it's been a while. Una nɔ yɛri mi vɔys. A no se una ɔl ɔndastand, una ɔl sabi. Of course, tide di det na di 24 of October 2023. It's a very beautiful month. Una ɔl we bɔn October, lɛ Gɔd blɛs una. You know what I mean? You know, I just want fɔ spik to Salone pipul dɛn, lɛ dɛn no wan tin. Sierra Leone na wi ɔl gɛt am. Sierra Leone na fɔ wi ɔl. I nɔ mata which tribe, which region yu kɔmɔt, which religion yu kɔmɔt, which political party, i nɔ mata. Bɔt Sierra Leone na wi ɔl gɛt am. Ɛn a jɔs want fɔ ɛnkɔrej ɛvri Sierra Leonean fɔ jɔyn mi ɛn promot dis pej. Adebayo Phoenix Sierra Leone. Na di pej dis we a de yuz. Ɛn a want fɔ mek una ɔl no se nɔto fek. Ɔl ɔda pej dɛn naw na fek, bɔt dis wan nɔto fek, oke? Lɛ wi ɔl ɛp fɔ promot am for the betterment of Sierra Leone. Ɛvribɔdi bin de ɛkspɛkt se afta dis dialogue ɔ negotiation we jɔs apin na Sierra Leone, ɛvribɔdi bin ɛkspɛkt se Adebayo fɔ kam tɔk. Yu no, wan tin we mi biliv, a biliv fɔ fɛt fɔ mi pipul dɛn. Ɛn so mɛni pipul dɛn dɔn se so mɛni tins. Bɔt dɛn se when you listen to the voice of the market, yu nɔ go ebul bay ɛnitin. Boys talk, men don't talk. It's about actions. I dɔn te wi de ala, i dɔn te wi de kray, i dɔn te we dɛn de kil wi, i dɔn te wi de demonstrate, i dɔn te wi de du so mɛni tins dɛn. Bɔt wi de go, bɔt wi nɔ de rich. Wetin na di prɔblɛm? So wi nid fɔ kam na di turntable bak ɛn du revision ɛn tray fɔ no wetin na dis prɔblɛm we wi ɔl no. A ɔlwez de tɛl Sierra Leonean dɛn se di fɛt dɔn dɔn. Why? Bikɔs a biliv se di only common enemy rayt naw na da kɔntri, na Maada Bio na di common enemy. Bikɔs na in de du ɛvri bad tin na da kɔntri. Bɔt wi nɔ bin no se ivin di wan dɛn we wi de fɛt fɔ, dɛnsɛf jɔyn fɔ tɔn snitch, fɔ fɛt agens wi di pipul dɛn. Bɔt a nɔ gɛt lɔng tɔk na ya. A jɔs want fɔ tɛl ɛvri Sierra Leonean se a go tɔk to una bay Frayde, by the grace of God. Ɛn wan gud nyuz we a gɛt fɔ ɛvribɔdi concerned Sierra Leoneans, PPP, Love Salone, wi de pan fɛt. Wi ɔl dɔn si di pɔlitikal pati dɛn, wetin dɛn dɔn go du, both opposition and ruling government. According to them, wi ɔl dɔn si, wi ɔl dɔn sabi wetin de apin naw. Di las vidio we a du, di sɛkɔn to las vidio we a du, we a pul di grin ɛn di rɛd, so mɛni pipul de pan intaprit am difrɛn we. Bad pɔlitishan de pan intaprit am difrɛn we. Bɔt a want fɔ gi una op. Gɔd nɔ wan de mistek. Ɛn fɔ ɛnitin we Gɔd de du, i gɛt rizin fɔ du am. Ɛn Gɔd lɛk Sierra Leone. A want lɛ ɛvribɔdi no se Gɔd, i lɛk Sierra Leone. Ɛn a want lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dat, se Gɔd lɛk Sierra Leone. Lɛ wi ɔl sidɔm na di rawnd tebul. Lɛ wi ɔl aks wisɛf kwɛstyɔn. With all the fight, with all the demonstration, with all the things we wi dɔn go tru, way dis tin de apin lɛk aw i de apin so? Way? Way, way, way? Wi ɔl dɔn sidɔm, wi ɔl dɔn aks wisɛf dis kwɛstyɔn? Duya, a de beg una. A nɔ gɛt ɛnitin fɔ se. Bɔt jɔs fɔ tɛl una se bay Frayde, by the grace of God, Adebayor go kam strɔng ɛn bigin tɔk for the people of Sierra Leone. Wi de yɛri dɛn. Adebayor nɔ gɛt nyuz egen. Adebayor nɔ de tɔk egen. Adebayor. Bɔt wan tin mi biliv, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ kam pɔynt gɔn pan mi se Adebayor go tɔk ɔ nɔ go tɔk. A nɔ go ɛva. Mi nɔto da pɔsin we de se a nɔ go disapɔynt mi pipul dɛn, ɛn tumara a go disapɔynt mi pipul dɛn. 1 minute, please. Sɔri, sɔri. Pliz, di onli tin, yu we jɔs kam ɛn jɔyn, please just share the video. Lɛ wi share di vidio, pliz. Lɛ wi share di vidio. A de beg ɛvribɔdi fɔ mek una no se ɛn sabi se Frayde, by the grace of God, skul de opin bak. Bikɔs tide, a no se Sierra Leoneans dɛn wan no usay wi stand, dɛn wan no usay wi tinap, dɛn wan no wetin na di we fɔwɔd. Bɔt a wan lɛ Sierra Leoneans dɛn no se the fight is a different fight now. It's a different way of fighting now because naw wi dɔn no di prɔpa ɛnimi in Sierra Leone. Yu no, Adebayor nɔ go kam tɛl yu se, kɔmɔt biɛn APC, kɔmɔt biɛn SLPP. Na shɔt mɛsej a sɛn. Bɔt Frayde, ɛvribɔdi go ɔndastand. Di prɔblɛm tide na Sierra Leone nɔto SLPP. Di prɔblɛm na Sierra Leone nɔto APC. Sɔmbɔdi go se, wetin Adebayor want fɔ se? Di wɔd SLPP na jɔs lɛta. Di wɔd APC na jɔs lɛta. Di prɔblɛm tide na ya, na Maada Bio na wi prɔblɛm. Wi nid fɔ eradicate Maada Bio, wi nid fɔ pul am. So na in mek a want fɔ tɛl una se di APC, di SLPP, nɔto in na di prɔblɛm na ya. Di prɔblɛm naw na Maada Bio, bikɔs Maada Bio nɔ ivin lɛk in yon pipul dɛn. Likewise, di APC sɛf nɔ lɛk dɛn yon pipul dɛn. So the best we can do, let's put those things aside, jɔs lɛk aw i apin wɛn wi fɛt di ribɛl dɛn. Wɛn wi rɛdi fɔ fɛt di ribɛl dɛn, wi fɔgɛt bɔt pɔlitikal pati. Wi fɛt di ribɛl dɛn fɔs. Afta wi dɔn eradicate dɛn, dɛn ɛvribɔdi go na in pati bak. Kam togɛda, bring kam frɛsh blɔd dɛn. At least wi si difrɛns. Bɔt dis APC, dis SLPP, dɛn nɔ ebul difɛnd una. Dɛn nɔ ebul fɛt fɔ una. Dɛn nɔ de riprizɛnt di pipul dɛn. So lɛ wi ɔl put dis fɔs biɛn wi bak ɛn fɛt fɔ fɔk ɔf Maada Bio fɔs usay i de. Lɛ wi pul Maada Bio fɔs usay i de. Wɛn wi dɔn pul wi Maada Bio, dɔn sɛtul di prɔblɛm na di kɔntri, then we can move forward. Everybody can take a chill pill and go usay i bilɔng or whatever or this. Bɔt a nɔ want fɔ tɔk lɔng na ya. A jɔs want fɔ tɛl ɛvri Sierra Leonean se Frayde, Adebayor go bigin fɔ tɔk. Adebayor go kam, ɛn una ɔl go ɔndastand wetin Adebayor bin de du. Ɛn as a de tɔk, di gud nyuz we a gɛt, a tanks fɔ mi brɔda dɛn ɛn sista dɛn, di dɛligeshɔn we wi sɛn na United Nations. Tide, we na di 24 of October, wi sɛn a dɛligeshɔn na di United Nations. Of course, di mɔni we pipul dɛn de sɛn, we dɛn de ibib, wi de pan di fɛt. Wi nɔ de gri o, ɛn wi nɔ go ɛva gri. Wi nɔ go aksɛpt wetin APC, SLPP de pan, lɛ dɛn de pan am, bɔt wi nɔ de gri. Wi nɔ de gri. Ɛn a want lɛ ɛvribɔdi no dat wi sɛn dɛligeshɔn na United Nations tide. Wi tɛl Gɔd tɛnki, dɛn jɔs dɔn kɔmɔt de. And the meeting was very successful. Ɛn wi kɛr go wi kes dɛn, wi pak dɛn. As a de tɔk to una naw, dɛn de pan go na di State Department bak. So wi wan lɛ ɛvribɔdi no se wi de pan fɛt. Wi nɔ sidɔm o, wi nɔ fol an fol fut. Wi de pan fɛt. Ɛn wi go si di layt. So a want fɔ tɛl ɛvribɔdi, ɛvri Sierra Leonean se yɛs. On Friday, Adebayor go bigin fɔ tɔk. Bay Friday, Adebayor go bigin tɔk to una. Share the news. Share am. Api. Adebayor de bigin tɔk Friday. A wan lɛ ɛvribɔdi no dis. Lɛ ɛvribɔdi sabi dis. Adebayor de bigin fɔ tɔk Friday. So lɛ ɔlman go rilaks in maynd. Ɛn Sierra Leonean go ɔndastand. Just share the live. Na di only tin, ɛn promote dis pej. Bikɔs dis pej gɛt fɔ du a lot fɔ Sierra Leoneans dɛm. Fala mi na TikTok, Adebayor Phoenix Sierra Leone. Share dis video, layk dis video. Bay Friday, una go gɛt di vɔys we una yus fɔ gɛt. Bay Friday, una go ɔndastand ɛgzaktli. A want fɔ stɔp na ya. A nɔ want fɔ tek dis video fɔ lɔng tumɔs. A jɔs want lɛ ɛvribɔdi no ɛn ɔndastand se yɛs, Friday, the king is back, the emperor is back, and he's back for good. Yu ɔndastand? So a want lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dis. A want lɛ ɛvribɔdi sabi dis. A want lɛ ɛvribɔdi no. A lɔv una ɔl. A jɔs kam fɔ wɛlkɔm una na di pej. A kam fɔ wɛlkɔm una, fɔ mek una no se dis nɔto fek pej. Fɔ mek una sabi ɛn ɔndastand se yɛs, nɔto fek pej dis. So duya a de beg ɛvribɔdi. A si pipul dɛn de tray fɔ kɔl. Oh my God.